Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan. Inawis ni Daisy ti ubing, tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkadkad ti ubing, taamangan kano no kumaw ti babae, kat ipanaw na daytoy. Idi nagkita damanan iti simbaan. Ginatang ni Daisy amin alako, da Joy ken Rhea. Tapno makaawid dan, taplano ni Daisy, asurutan ni Rhea iti panagawid na. Papagayam, denggan ti tuloy te serya tayo itaalawas na paulwan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka magtan anak. Nakalako ka kadin iti sampagita? Wen mami, jay babae akaing ingas yung tinanggatan. Anya? Kaing-ingas ko kunam? Wen mami, tilang nagdumaan nyo, kat adu ti kolorete na, sika kat awan. Ingka ilo ka tiri daw anak, ada tao. Makasisi arak launay mami, da kayon, tamapanak pa iti CR. Nagtardaras anapan iti CR ti anak ko. Siyak man langan ti mapan mangilokat. Awan met opisina ita Domingo. Napanan ka di da Ben ken Daisy. Amangan no napanda na kimisa, sir. Ay, intun malpas ko mati daldalusa ka. Mapanak mo ti simbaan. Da kayo, sir. San kayo mat amapan? Napan metten ti anak ko. Apay amapanak pay laeng. Kasanungay, no di na kayo inraman iti kararag na, sir. May mayat no mapan kayo mat. Anya ka di ti maganab ko no mapanak makimisa. No adda itadyo kanyak, ngam sa anak nga agyaman, anya ka di ti mariknayaw, sir. Nagbastos kan ngay no di ka payagyaman. Ang mga no di kan ikan, uray anya abanag no di ka payagyaman. Sir, kasanaw, no kasta ti marikna ni Apo Diyos, no di kamot mapan agyaman, nga po iti salunat, kan aminan nga addakan ka. Anya? Manang, kasano nga amom dito eh? Adda ka dito'y syudad? Kunak man o simurot ka iti lalaki ang nakasikuggan ka. Basit pa'y ni Rhea, idinatay ti amana. Oo mo nagka dito'y nano mo apagtaangan mi, manang. Oo na yan ang nagpanglaw a klase ti pagtaangan. Tiladawan ta iti diding nyo? Induldulin mo? Dayta ti kuna ti ubing anak katakderak akadwa ka iti diding. Anya ti kayat mo asawan, manang. Imbaga na nga rod, anak kita na kano anak katakder iti diding ti balayo. Di na ka di imbaga? Aladawam tinakatakder iti diding, manang. Saan? Aguray ka. Naanusam tinagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano atawen? Ni Apo Jesus amaaw-awagan iti ari dagiti amin nga ari. Saan anagnaed iti dakkel a palasyo? Ngamduma ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan anagpili iti nagbalin nga inana? Anagtaod iti nangato. Ken mabigbigbig arena. Uno nangato a tao iti sosyudad. Pinili na tinano mo ani Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-apunan dagiti animal. Saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay ni ibagbagam dagita kanyak. Tapno saan mo atagibasitan ti marigrigat, manang. Agam-am mo kayo kadi, mami? Apay ngay may ditoy? Kabsat ko ni Manang Daisy, anak. Kabsat mo? Apay adi mo imbagbagang nga da kabsat mo, mami. Idi na tayo di daddy. Imay amin akakabsat na. Apay nga awan ti imay akabsat mo. Kunak ano awan kabsat mo, mami.
Adan sa ijay abroad idinatay ni dadim. No naggapo ka ija abroad, ma'am. Ado nga ro ti kwartam. Kasta ka no ti aggapo ija abroad. Ado ti kwartana. Ingka pa'y makiayayam ija ruar anak. Ada pagsaritaan mi kaniikit mo. Sige, mami. Sige, ma'am. Panawan kayo, pay. Natarabit nga ubing ti anak mo. Sayang laang, ta anak ti marigrigat. Saan ko apagbabawian ti kinamarigrigat mi? Ni Apo Diyos ti mang tarabay kada kami nga agina. Anya nga'y tinapasamak iti uneg, ma'am. Sino ti adday jay? Ni Fe, anak na ti ubing naglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada na ilit ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamilyam. Ti ubing pa'y ti inaramat ti Apo, tapno masarakam ti kabsat mo. Inaramat ti Diyos ko na. Kasano ko ma? Kaduan na, ti inosente, wano nababa a tao ti aramaten ti Diyos, tapno umasidag kan kwa na. Adayo akkadi iti Diyos. Kunan nito nyo, at ti tao anakurang ti panagayat na itipada na a tao, adayumat iti Diyos. Saan ka di nga ijay simbaan tinapanam? Nabayagan ka matiha. Sinurot ko nga minti ubing anang ibaga ako mautilugan ko, papa. Tapay sinurot mo pa iti ubing. Naduktalak, ati ina ti ubing, kat ni Fe. Anya? Nife, kunam? Wan papa, nagtarabit nga ubing di anak na. Tinangibaga ako mau ka? Wan, nagtulnog pa'y kan ni Fe nga inana. Maisalaang asao ti inana, agtungpal adagos. Nasingpet nga rod, no kasta. Gayam, itay laang nga da nakitak anaggapo dito'y. Asino da ka di? Ti kabsat ko. Kunak no asino ti agtuktuktok. Isumat gayam. Sinurot na itinalimad ti anak ko. Iso anasurutan na ka dito'y. Kasano ti panakaamamo na iti anak mo? Naibaga ti anak ko kankwana ti may papan iti panagkakaingas mi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing asumao. Oh, di nakakadi pinagsasawan ti kapsat mo? Medyo binabalaw na ti kinapanglaw ko. Ngam, imbagak anapanglaw mat ni Apo Jesus. Idi adda dito'y rabaw ti daga. No nasaya at kumatikabsat mo, umay da ka kumapasyaran dito'y akanayon. Wano tulungan da ka kuma. Jak namnamaan dayta. Ikarkararag ko laangan. Ama punas tigura da kanyak. Awan mat basol ko kadakwada. Pakabasulak ka di tinagayat iti marigriga. Sir, nagkita mo't kanaw damam kan tikabsat na. Kasta ka no nga rod. Napanglaw ka no ti panagbiag, jay nakurang ti panunot na at tao. Pagkunaan yu anak kurang ti panunot na, No'y naramat na kumatiutak na, jay kumapagginawaan ti impang pangruna na. Saan kat ajay driver lang ang mamirmiraot. Ha? tao ti inayat na, sir. Saan ati kwarta ti agbalin nga asawa na? Agbiag ayat ti tao itaayat laang. Umanay ka di nga ibusog, ti kap-kap laang. Ngam adu ti marigrigat, anata ang andan, ngam si bibiyag dapay, sir. At damot dagiti baknang, ngam nasapa da anatay. Saan tayo ng amaw, no daday ti sidong ti apaw. Anya ti aramidan ti tao, tapno sigurado amapan iti sidong ti Diyos. At dadagiti bilin ti Diyos, saan kaday, sir? Ti pakabuklan amin dagijay, ayatem ti padam a taaw, kas iti panagayat mo iti bagay, saan kaday, sir? Kasano kumaday ta? Saan kaday? Ano napatagkan ka ti may sa ataaw? Saan mo apagaramidan iti pakasairan ti riknana?
sir. Napatagkadimot ni Feng anak yaw. Uno, kagurayo pay laang aging gaita. Itaman pa yan nakaumay ka dito balay mi, Rhea. Joy, adda karkar na nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta? Pagsayatan ka di wano pagdaksan. Malagip mo't ibagbagak akaingas ni mami? Tigim matang iti sampagita ta? Nag-order ka di manen? Saan? Imay ijay balay. Kabsat ka no ni mami. Anya? Kabsat ni mamim? Apay abak nang, kat saan kayo matabak nang? Saan ko man nga mo? Ngam, kastati ko na ni mami. Jack mat maawatan. No pumanaw ni ma'am, agmay-may sakayaw dito'y mansyon, sir. Isungarod nga agyanak dito'y asidag ti swimming pool. Amang buybuya iti napintas as swimming pool. Saan ka di amay mayat? No adda apo kuyaw ng aglanglangoy dita swimming pool. Kasano ko maamaddaan iti apo, katawan pa'y asawa ni Daisy. Saan ka di ng adda anak ni Fe, sir? Ha! Imbabainak day Jeff. Awan karbengan na kadagiti sanikwak. Ha? Ay, lumakay kayon, sir. Sayang numapan iti saan yu akabagyan ti mapanawan yaw. Tay kunadan, anya ti magungguna ti tao nga uray matagikwa na ti intero alubong, numapukaw na met ti kararwana. Kasano kuma ti panakapukaw iti kararwa? No saan kanto ang maibilang iti arban na, niya po Jaws. No ti kasip nga tantaw ti pagturungan yo. Kayat yu kaday, sir. At damat gayam kabsat mo, mami. Di mo imbagbaga kanya. Kwa nga min, anak. Kunak no, dapay ija abroad. Amangan nga min no kidawom nga intapasyaran. Dua kayo kadila ang agkabsat, mami? Uwan, anak. At dapay aramidag. Inga pa'y agay-ayam ijarwara. Sige, inak agpurusan iti sampagita, mami. May mayat pa'y. Alwadam, tama nga numatulid ka. Win, mami. At damat in kabilyo apagkaputak. Impambar mo iti anak mo nga day abroad ti kabsat mo? Saan ka diya may mayat no ilimad ko ti kinapudno? Saan akayat ti pamilyak ti amana? Tamay sala ang ama kiman maneho. Sa bagay, at damot kit di kalintagam. Kayat ko ngayam amo ti anak ko kani papa. Ngam, amangan no di naawatan ti anak ko. Di na kayat nga ibilang akas kamang ti pamilya na. Gapula ang tamarigrigat ti amana. Abi nga nga adda babak ng akasta. Bilibak kan ka, ta inanusam tinagbiag akas na panglaw. Idinto ta sigod abak ng ka. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Awan pa'y imay akabagyak idi nagkasar kami. Masikugak idi. Naliday kayo mat, sir. Adda ka di maitulong kaw. Anya ka di tinabasa mi ti Biblia, ang makapalagan iti riknak. Adu sir. Kas kumaiti day toy, denggan yaw. Nulakat marami yaw, lumagan tirik na yaw. Anya dayta. Kita man makatulong matla ang iti kinaliday ko. Pakawanam tinakabasol ken ka. Kat awatem manen iti denam. Kasta ti kasayatan nga aramiden yaw. Tapno makarik na kayo iti talina ay iti kaunggan yaw. Ay, pagpampanunutak manen dayta nga imbagam. Saan pagpampanunutan laeng, sir? Sakbay apakawanan ni Apo Jaws ti basol mau. Mamakawan kapay nga umuna, sir. Mami, ayan ka diti balay ti kapsat mo. Kwa. Jak amo no ijay balay mi paylaeng idi. Ngam kunadaan na baliwan ka no anak. Apay adita mapanagpasyar mo't ije balay da, mami.
ka di kapamilya tayong anak na? Awan pa'y asawa na anak. Ada negosyo na. Kanayon nga awan ijabalay na. Saan ka di amabalin nga iti ayan ti negosyo na ti pagtrabahuam? Tapno ad-ado ko matisweldo, mami. Sana mabalin anak. Sana balit ang damat trabaho. Saan ka di ako nam abasit ti sweldom ijay? Ano santa na anak? Imbag day jay ngam ti awan. Anya ka din pinapaspasama ka na kayo, papa. Maulawak mataniha. Ha? Alayo man ti agas ko. Mabit lang, papa. Alaan. Ato yan, papa. Nangalak mo tan iti danom. Agyaman akiha. Kasanod no awanak, papa. Ang mga noan yan ti mapasamak yu. Ma'am, kasayaatan nga dakadwa ni Sir dito'y mansyon. Ha? Apay no pagawidan nyo ngamin ni Faye. Kapamilyayo mat. At dapay ubeng akadwayo dito'y mansyon. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.